Ngoma chapter 1 verse 3. Amafutha akho anevumba elimnandi. Liyioli ethululwayo igama lakho. Ngenxa yoko iintombi ziyakuthanda. Nditsale sogidima emva kwakho. Uba ukumkani undingenise ezingontsini zakhe. Sogcoba sivuye ngawe. Sozikhankanya izincokoliso zakho ngaphezu kwewayini. Zikuthanda zinyanisile. Zikuthanda zinyanisile. Bawo, siyabulela ngezwi lakho, lilungile, lihle, linamandla, siyakholwa lilo egameni likaYesu. Amen. Haleluya. Sibona ke le ndawo. Gawuyena phaya ku-chapter 5. Ndifuna eza zincomo. Laa mtshakazi uncoma umyeni wakhe. Uba ngaba uyayifumana nje indawo encomayo. Amen. Apha izawuchaza uba iinwele zakho zisisihlwitha, amehlo akho. Uba ayikho ke siyiyeke, ayinamsebenzi. Phayana ke kuvesi 3 kuthiwa amafutha akho anevumba elimnandi. Liyioli ethululwayo igama lakho. Ngenxa yoko iintombi ziyakuthanda. Verse 5 Nditsale sogidima emva kwakho. Ukuba ukumkani undingenisile ezingontsini zakhe sogcoba sivuye ngawe. Sozikhankanya izincokoliso zakho ngaphezu kwewayini. Zikuthanda zinyanisile. Haleluya. Still nalapha zizincomo nezi. Le ncoko ihamba ihambe ibe nezincomo. Incoma amafutha akhe. Uthi amafutha akho anevumba elimnandi. Liyioli ethululwayo igama lakho, nguYesu ke lowo. Haleluya. Uyanconywa, unconywa ngumtshakazi. Umtshakazi libandla. Kuyavakala bangcwele. Uyancoma apha lo makoti. Uthi amafutha akho anevumba elimnandi. Athi ke igama lakho liyioli ethululwayo. Ngoba xa ndilibiza igama lakho kuyonakala. Ngoba xa silibiza igama lakhe kuba ngathi zingxangxasi. Liyonakalisa kube ngathi zingxangxasi zamanzi. Kuyonakala emkhathini xa sibiza igama likaYesu. Kuvuleka iimbobo kuchithakale izinto ebezigciniwe ebezizawudistroya loo mntu nabani na nanamandla nantoni, kodwa lakubizwa igama likaYesu linjengeoli ethululwayo. Haleluya! Lehla phezu kwentshaba lizihloboza intloko, ngoba igama likaYesu linamandla. Igama likaYesu. Ngoba uYesu yena uboniwe ngabambonayo, bambona ngamehlo, bahamba naye. Lithi izwi leNkosi, abafundi babehamba naye uJesu, bembona naxa elambile, bembona naxa ediniwe, babembona naxa enxaniwe. Kodwa thina sisuka sakholwa singambonanga ngamehlo enyama. Isizathu kungenxa yoba sithe sabe simamkele, sathi sawubiza igama lakhe, sawa ngapha nangapha iintshaba zethu, sasuka saphumela. Okanye ndim ndodwa nantshaba, ndim ndodwa nantshaba. Haleluya. Uyancoma ke lo. Uyancoma lo. Ncoma umntu amazi kakuhle. Umbonile. Awucingi umncoma umntu ongambonanga. Nongazibonanga nezenzo zakhe. Glory to Jesus. Glory to God. My God. Liphakame linamandla. Igama lakhe. Khawulibize uthi ngegama likaJesu waseNazaretha. Khawulibize igama lakhe xa usengxingongweni, ulibize ungathandazanga, wathi ulibize uthi ngegama likaJesu, ngoba igama lakhe lithi izwi leNkosi yiyoni ethululwayo. Into ethululwayo, into engapheli. Ulibiza igama likaYesu, ubize noba uyakhubeka, ngoba funeka libe yinto engapheli phezu kweentshaba zakho. Glory to Jesus. Uyayibona laa poison egalelwa phezu kwengca, ingca ibune ungayitshentshi. Funeka igama likaYesu kwiintshaba zakho libe njalo. Uthi xa ulibiza lungabi sakhula utshaba lwakho, kodwa luphele, ngoba ubiza igama likaYesu. Haleluya, glory to Jesus. Haleluya, oh my God. Yiyoni ethu ifumana ifumana ifumana. Ithi ke ngoku apha, ithi ndifuna ukubonisa uba uYesu uyanconywa. Sukuyizulisela into yoncoma uYesu, futhi into yokuncoma kwakho uYesu uyiva kamnandi kungekho bantu. Uhlamba izitya ekhitshini bengekho abantu, uklina umzi wakho, uthi yho, igama lakho Jesu namandla. Haleluya. Kanti ngexesha otshoyo uhlamba izitya, sekunamadimoni acatshile azo-athekha apha efemelini. Ulibize uthi ngegama likaJesu ndihamba kulo mzi, ndiyasakaza. Ewe, akho kutya, akho tyiwa. Noba ndizawupheka, ndiyayibona ityiwa ikho, ndizawupheka ukutya ongenatyo, kodwa linamandla igama likaYesu. Kukhona ke izinto esizilimithayo. Siyamlimitha ke uThixo wethu, kube ngathi ezinye izinto akanokwazi ukuzenza. Glory to Jesus. Kube ngathi xa unomthembela kuye yedwa, kungakhona into eninji eyonakalayo. Kuba ngase ngenye imini kuyokroba, athi mntana, la magama ngokakhoyo amagqirha, ogogo ubani bani. Kuba ngathi ungaya kwagogo, kuthiwa ngugogo nomntu ongutata ongugogo. Yithem yaphaya le, yithem yaphaya. Haleluya, haleluya. Kube ngathi ungaya kugogo, abantu bazanabiza igama lala gogo. Kube ngathi ungaya kwagogo, ugogo udumileyo etivini, bonakala bekwamkela noYesu. Kube ngathi ungaya kugogo, ngoba uyazibona uba ityiwa ibingekho kule veki, nakule veki zayityiwa ikazubakho, ngoba unayo imali oyithenga. Yeyi, sukuya kugogo. Ukhona umntu ophethe igama, ukhona umntu othi xa ubiza igama lakhe lenza umonakalo. Glory to Jesus. Wabayivaphi into yoba unceda uxhomekeke egameni lomntu ongazange umbone? Ukubonakalisa nje uba ukuba besithanda besinolibhukuqeliswe, besingeke soyike olu hlobo soyika ngalo. Into nayo siyakulimitha ukukholwa kwethu, ukholo lwethu siyalulimitha ukholo lwethu. Haleluya, glory to Jesus. Asinayo le nto ikholwa ubamba ndiyakholwa, ndiyalifuna ke kanye lakholo endandinalo ndiseyintombi. Ndandikholwa ezibeleni kusithiwa kwezihlange kuyareyithwa kwezihlange, kodwa ngelinye ilanga ndake ndathetha noThixo ndindodwa, sihlala singamantombazana sibayi-4, ndathi engekho, ndathi, "Thixo, ndifuna ukuba sihambe kwezihlange sembathisa amandla, funa siye ngorhatya, siye kwamama uzibanibani, siye nakwamama ukrwelele belapha izolo, funa sihambe ngorhatya, sihambe kwezihlange, siyothatha amandla kaThixo." Ukwenzela uba ndizokhawuleza ndivale. Haleluya. Ingxaki sifike kwixesha lokufuna izinto ezibonakala neziphathekayo. Kungathi ukuze ndiyibone uba inamandla le nto, ngasundinike ifoto yakho mama, ngasundinike ifoto yakho ndiyifake noba kuphantsi kwam umqamelelo, ingathi ndawusinda kulo mkhoso. Yeyi, ayilisize lam igama, kodwa igama elinamandla ligama likaYesu. Noba ungathi xa ulele uphuphe mna ndizokuhlangula emfazweni, akusube kundim, kusube uThixo azobonisa umntu omaziyo uba nanku umntu omaziyo nawe omthembayo uba umama ngeke ahlukame ngakwezi ntshaba aphathe umkhonto andigwaze, shani uzondihlangula, angathi igqiba uzondihlangula. Glory to Jesus. Kodwa oyena mntu ofanele uthembele kuye nguYesu. Yiyo le nto izulu lamkhuphayo uYesu. Glory to Jesus. Ukuba eze emhlabeni azophila khona ukuze abantu bambone. Kodwa abambonayo abanye babo bamgwaza bengakholelwa uba ngunyana kaThixo. Ukholo lwakho mani lunzima kakhulu nje mhleli kwesi situlo. Ukholelwa kumntu ongazange wambona. Ungadelela lokholo olo. Zibone woyisile. Zibone woyisile. Nenze izinto eziphambi kwakho ezingathi awunazohlula. Yithi heyi, ukuba ndakholelwa kuYesu endingazange ndambona mna, ndakholelwa kube namhlanje ndimane ndiquqela enkonzweni, ndisithi ndiye enkonzweni. Yilanguage entsha leyo, into ethetha ukuthi ikhona le nto inamandla ekukholweni. Wame ukholwa wenze into enkulu kakhulu. Abakholelwa emakhantini bayakholelwa athi abengathi amakhanti ayabasebenzela, ngoba uSathana uhlala ne-fake, akanazo izinto zi-original, unezinto ze-fake, unezinto ezingekho original othusa ngazo abantu bacinge fanuba zizinto ezi-original. Ye wena, ndithi kuwe namhlanje, ngobiza igama likaYesu, ulibize noba kusetoilet, uba wonqina abantu abaninzi, uthi ngegama likaYesu impumelelo yam ndiyayithatha namhlanje. Somnini uthi khulubembe, susola ngabhuti wakho ongakuhoyanga, susola mntu kule nto ubekwe ngaboma. Nguwe umntu ofanele ukuthwala ifemeli yakho engakhona, uyithwale ngokholo lwakho. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Yiza, Pastor Pez. 1 2. Amehlo ayo anjengawamavukuthu engasemifuleni yamanzi, ezihlamba ngamasi, ehleli njengamatshe afakwe kakuhle. Jesus. Izindlele zayo zinjengemitshino yetsheleba, njengezigi eziganga zezitshalo zokuqhola. Umlomo wayo unjengenyibiba, uvuza imore ezivuzelayo. Apho ke uzincomela uYesu wakho, uhlele endlini, ukume ngoncoma inkosikazi yakho, ume ngoncoma utata wakwakho, ume ngoncoma abantwana bakho, kuncomele inkosi okholelwa kuyo. Glory to Jesus. Uyabona, abamama bakudala babesithi phela unomnqamlezo. Haleluya. Bambone mhla semnqamlezweni elubhilo, bathi bhelu lomnqamlezo. Athi ndathetha nawe ndingandingolungileyo, kanti andilunganga. Athi umlomo wam untshontsho. Haleluya. Glory to Jesus. Xa ufika kuye ufika uzigxeke wena, kodwa uncome yena. Imfihlalo ibingaba ilapho, yabona laa nto leyo ibingasiphilisa kweli bandla. Uba besinofika kweli bandla ingasiphilisa le nto. Ingasiphilisa le. Uba ingayinto le esiyenza imihla ngemihla. Glory to Jesus. Asuka athi utata uSihliki athi nguwe lowo owanengemthini. Haleluya. Asike sinive ke senza apho ungasazi uba nenza njani. Athi usenza phaya athi uyinzulu yemfihlakalo. Ufuna loo nto. Le nto yezi zincomo ibhaliwe iphela kwichapter bani ingoma yazingoma. Kubhalwa izincomo pha. Iqala kuchapter bani iphela kuchapter bani? Chapter 8. Haleluya. Uyabona uba yayingeyinto yosuku olunye, yayinto yeminyaka ukunconywa kukaYesu. Haleluya. Bathi abanye xa bencoma bathi wena umanxebanxeba. Haleluya. Batsho ngoba bembona bamazi bamvile. Glory to Jesus. Glory to God. Ah, Haleluya. Athi umhlabelelo athi sethule imiqhele. Sibeke phansi. Sithi baye simakade. Sethula, sethule imiqhele. Sibeke phansi. Sithi bayethe. Bayethe Nkosi yeZulu. Kutsho ingelosi. Kucacisa iingelosi kuba iingelosi zothula imikhele ziyibeke phantsi ngoba sibona umntu enamandla owafika emhlabeni isana siphezu komntu. Haleluya! UJesu wathi yekanye uyalumva njengondlula isono ndasandlulela phezu kwam. Glory to God. Glory to Jesus. Kuthiwa ke ngoku athi omnathathayo athi wambetha amandla njengengubo. Glory to Jesus. Bamazi kakuhle, bamazi ngendlela ngendlela. Bambona lotshoyo, umbona kuye embethe amandla njengengubo. Uthe esekoneni yafela le ndoda, yafela icebo, wafela uYesu ngala mini engamandla. Zakhululeka izinto zakhe, waqamba ingoma wathi wambetha amandla njengengubo, wambetha amandla njengengubo, wambetha amandla njengengubo. Awukwazi uqamba into, uqamba into ungamazi loo oqamba ngayo. Uyiqambe ingoma, uyiqambe ingoma ngoYesu, uyiqambe ingoma ngoThixo, ube ungamazi yena. Haleluya! Hayi, makaziwe mani uYesu. Hayi, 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 makaziwe namandla akhe. Unamandla lo mntu esihamba naye. Wena, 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 awumqondi wena. Glory to Jesus. Awumqondi kakuhle wena uYesu. Bona le nto umane ubhiya urhoxa. Into ebangela ungamqondi kakuhle uYesu, uyamxuba, uyamvanga, akaxutywa. Ayixutywa le ndoda. Le ndoda yazimele emnqamlezweni. Haleluya. Jonga, jonga, jonga. UYesu akamiswanga nabantu abangazange bone. Wamiswa namagwada. Wamiswa nesigebenga. Wemiswa phakathi kwabelilungisa. But yena ukuma kwakhe emnqamlezweni wayothwala isono, ethwalela nesaba babephethe imikhonto bemgwaza, esithi naso eso sono sokugwazwa kwam masibe sesibekwa phezu kwam. Glory to Jesus. Uthi ke omnye umgama uthi xa bengezanga umkhulu wam ndandithwala amacala am. Haleluya. My Jesus uva amandla okuthwalelwa amacala akhe. Haleluya, haleluya. Bekufanele ukuba aba ndithi kusasa xa ndiayina ndithi mna hey, haleluya. Ndimangaliswa ngabantu ababuya etrongweni abamane beziswa yi-social worker bamkele uYesu bamtshona. Ndithi amadoda uYesu akatyhili kanti ungathi uhlala iminyaka etrongweni ubanjelwe nento ongazange uyenze kodwa ungawabona amandla kaYesu. Ungasilindi Thixo. Andazi noba bayalandelelana noba kwenzeka ntoni, kodwa aba bantu babuya etrongweni bathunyelwa phaa i-social work, kodwa qho every Sunday andibaboni. Haleluya. Abantu abaya bangatya nantoni nongabatyisa yona, ngoba bavela bunzimeni, kodwa bafuna unetharisho lolaa hlobo lufuna ukwaluswa noluselwe enkosini. Haleluya. Ngenxa yabasanda amaxesha, kuba ixesha liphelile, nanini na intilongo lingakhala, sefuneka sonke ngoku sibe zii-followers, sibe ne-follow up, sibe ne-follow up kubantu abafika abantu bengakholwa, bafike apha bamkele uYesu. Kufanele asibulisane nobulisana apha, ngoba sazama ondla le nto sinayo. Oh, ingathi sanelise ukuhlala sodwa, ingathi sanelise ukuhlala. Gone 2 a.m. Nafika ihobe indoda yaphezulu yahamba ngomoya ingcwele, yathi ndililiswa umoya oyingcwele, umoya wamandla, umoya waphezulu, ndiva kamnandi, ndindwendwelele izulu. Haleluya, ndindwendwelele izulu ngo-2 a.m. Wafika uJehova wemikhosi, nathi ufikile, ndandingenalani, nathi ifikile le ndoda izotha nkosi, waze wavula. Haleluya, uzavuma icebo elibekiweyo, ngoba njengoba sibona nje sikhuleka, sikhuleka njengoba sibona nje siphuphuma ivision ngevision. Haleluya, ngoba yile ndoda le eyenza loo nto, igama lakhe uthi lona, uthi isihlutha sakhe sintoni? Zizinduli ngeenduli. Yeke lobafuna isihlutha sakhe, yabona iphela, yabona iphela. Uthi ucacisa, uthi uYesu wayephemile, uthi uJesu wayephemile, ngoba iinwele zakhe zazisisihlwitha, sizinduli ngeenduli iinwele zakhe, emhle, uyancama, uthi unamkhitha, uthi unamehlo, mehlo akathi ngawehobe. Haleluya, kudingeka abantu abazamncoma ekoneni kungekho mntu. Haleluya, abazawuthi kuzo kuwe namhlanje, kuwe ngonaphakade, uthi ikhabhathi yomile, athi bona nje usisithambo sentliziyo yakho umayi halaphoka thimarotha. Haleluya, utsho umntu ongenanto, uthi wena ungulo owavula indlela elwandle. Haleluya, wake wahamba nama-Israyeli. Haleluya, aphelelwa zizihlangu, aphelelwa into yonke, kodwa wena waba kunye nawo. Uthi umntu ongenayo nemoto uncoma uThixo ebakhe. Hallelujah. Hey, mna ndifuna unconywa ukuba sethenge imoto, funa nonconywa ungekabi nanto. Oh Jesus. Haleluya. Hey Nkosi yami. Nathi ndikhulela kwibandla Assemblies of God. Oh, khulela kwibandla Assemblies of God. Before kuvula inkonzo, fika ndihlabelele, mhlekelele kwahlabelelayo bavula iculo, uyithanda ufana, ndiyaphila, ndithethe kafofile, ndiphila ma Jesus ezokhuthaza, azangakubulala, azangakubulala, hayi, ndizokhuthaza uba yiya ngamandla. Kube uthetha into eninzi, kwabika nale nto nayo suba satsho bakawude kube nini Thixo mhluphe, suba satsho lo mthandazo uyashwabuka, yeke, kodwa yithi ulungile, ndifonelwe luzuko, uthi nguwe, uthi nguwe namhlanje. Glory to Jesus. Athi isandla sakho sithambile, simnandi ukuba zindiwone. My Jesus, ndithatha ngenkosi yamakhosi, umntu owanikeza icrown. Athola igadla-gadla, athola igadla-gadla, wafundeli, athola isimanga. It was that way. Right. Sithi sathola umadida. Wawuthola ugogo wena. Uhlela uthola ugogo. Uthola ugogo wena. Uyaphi nogogo uza kufikisa ugogo. Haleluya. Uyakumntu okubonana unguqathanga uhamba ngamanyawo. Qaba ibhola. Sihlawulelwe thina. Egazini likaYesu. Achitheka. Entabeni yaseGolgotha. Haleluya. Oh God. Apha koma kuchitheka imvuselelo. Kutsho uhleli wedwa erumini yakho. Haleluya, abantwana belele. Ziyachitheka njengamanzi. Ichichima kuwo imvuselelo. Ngelo xesha uyazi ngomso abantwana itransport izabhatala ngantoni. Chitheka imvuselelo. Uthi iyachitheka njengamanzi. Imoto ifumene nje. Uye wayemaxhaleni. Awuyanga maxhaleni. Xelela abazalwane. Waxelela umfundisi wam wathi imoto yam ithathiwe. Glory to Jesus. Sathi thina ngegama lika sathetha singavukanga amadolo sihlele ezikhawushini. Sathi ngegama likaYesu. Le moto mayifumaneke Thixo.